Ty, sam warzoła były. Rzeka była. A frelki sie fajnie tak pluskały. Miyszkajōm tyż utopki takie. Roz chop mi jedyn prawiōł, jak szoł do dōmu za szynku. A go chwyciōł tak jedyn. Woda. Dyć tu niy ma wody. Jak wypija zaroz z tego drzewa, to zaroz wyschnie. Dopōmōż. Dyć sie tym glizdōm zaroz wszyskim wysmaruja. Jerōna, jak parno. Tyn, co połednie na polu robi, zaroz go coś zaboli. No i bydzie po nim. Ładnico, dyć to jo. Niy poznajesz mie? Bambry po polach traktorami jeżdżōm, niy mosz kogo straszyć. I jo cie niy poznałam. Co ty sam robisz? Potrzebuja cie. Niy wiym, co zrobić z tymi ludźmi. A co jo mōm do tego? Dej mi pokōj. Potrzebuja cie. Jo sōm niy dōm rady. Zrōb coś z tymi ludźmi. Już niy mōm kaj miyszkać. Za niydługo ty tyż niy bydziesz kaj miała miyszkać. Jak wody zabraknie na polu, to nic tu niy bydzie roś. Pierōński Jorg. Tyn utopek Jorg. Ale ôn mie dzisiej wkurzoł. Jo se nowyj chałpy byda szukać. Jo tu już niy byda miyszkać. Jo pōjda se na Gōnsiorowice. Tam je tyle stawōw. Tam je tak fajnie. Ja, jo se tam pōjda. Tam se znajda nowy chałpa. Tu je no za kanc. Jo stōnd sie wykludzōm. Fajnie sam było. Dobrze, że przinajmnij wody napiōłech. Tak mało wody. Co to sie dzieje? Jerōna kandego. Co to sie dzieje na tym świecie? Przecież tu było kilka lat temu woda. Teraz nic niy ma. Pierōna. Co to sie robi tutaj? Co sie robi z tym światym? Tyle ludzi je na tym świecie, a tu... Endlich! Woda! Niy, tu je mało wody! Tu niy ma wcale wody! Kaj ôna je? Kaj ôna je? Kaj? Kaj ôna je? Kaj je ta woda? Kaj ôna je? Wodo, kajżeś je do ludziska? Co ludzie zrobili z tōm wodōm? Co zrobili? Co ôni zrobili? To je straszne! To je katastrofa! Tyle stanōw tam było! Ani jednego wody porzōndnie niy ma! Jakeś kałuże! Jŏ niy wiym. Jŏ niy wiym, co ôni sōm. Kaj ôna je? Bryli na tyn telewizor, bo co jŏ mōm zrobić? Prziszła żech se, bo żech se chciała z chopym spyndzić czas, a ôn mie mioł totalnie w dupie. Babo! Chodź ty! Chodź ty! Spydzielej, coś ty je! Babo, przestōń! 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 Babo! Coś ty je? Niy już! Niy chlastaj mie! Jŏ je utopek z Jemielnicy! Jŏ sam przyszoł ôbejrzeć stawy! No i co żeś ôbejrzoł? Niy ma nic, woda pusto je. No bez to 20 lŏt tymu sam tyle wody było! Żeś niy dopilnowoł tego, utopki sōm ôd pilnowanio wody. Na co ty, coś ty w ôgōle robiōł przez te lata? Ôdejdź ôde mie, ôbrzido. Zrobiliście degradacyjõ mojigo środowiska wodnego! Jŏ ci dōm degradacyjõ. Sam cało wieś ô to walczy, a ty mi powiesz, że degradacyjŏ? Wszyscy ô woda walczōm, kajś ty bōł? Ludzi trzeba prosić, żeby ôni niy zaśmiecali tych środowisk, bo to widzisz, co to sie dzieje. A były sie teraz, utopki sie pojawiły, kurde, ôstatni to w średniowieczu widziane. Teraz se prziszły. Pōnbōczku, Pōnbōczku, co to sie sam stało z tōm przirodōm? Widzisz, co to sie stało? Tak to je, jak sie ludzie zapōminajōm. Ale powiedzcie mi, powiedzcie mi, kobiyto, co sie stało z tymi zwierzyntami tutaj? Wody niy ma, to i zwierzōnt niy ma. Se poszły, niektóre powyginały niestety. Widzisz sam kajś jako ryba, abo co? Sam było kedyś fol żab, ani jednyj niy mōmy. To je straszne. Na kōncerty żeś se mogła przyłazić, teraz już niy przyleziesz. Przecież tu było tak piyknŏ prziroda, fauna i flora, tu tyle rosło dziynki tym stawōm, a teraz niy ma nic. Czekaj. Wszystko wyginōło, poszły. Nawet bobry były sam kedyś, niy ma ich. Żurawie. Jak niy bãdziesz pilnowoł kolejnych stawōw, to zarŏz bãdziesz mioł tak jak u nŏs. Tak więc pilnuj tego, dopilnuj tego, a niy, kurde, ty mie atakujesz ôd zadku. Przi dynfrze stałach, krupioki grzałach. Dobry. Witej, zbłōnkana duszyczko. Czego ci trza? Krupnioka? Wiyncyj szczynśliwości? A może utopek nie chciał być utopkiem? Jo je tym, kim je i niych tak ôstanie. I niych ôstanie tyż tako prziroda, jako teroz je. Czego mi trza, to wody, by u mie była. Jo niy dżin, jo ci ino lek na kaca moga dać. Co mōm zrobić? Mogłabym porwać para bajtli i fto sie ôgarnie. Ôdzyska 500, znaczy bajtla. No, ale sama niy dōm rady. Fto tam je? Jo je bebok. Kaj ty flasze wyciepujesz? Tam, kaj wszyscy. Tyż niy je jak wszyscy. Porwie cie jak inne bajtle. Już wiyncyj niy byda tego robiōł. Ôstaw mie. Ach, to dobrze. A pomożesz tyż utopkowi? Ach, czemu niy? Tylko. My postawimy to pod dachrynã i zbiyramy woda dlŏ utopka. A ty niy jesteś za młody na beboka? Geldu dej, geldu dej, szporować musza, niy mōm geldu. Szporuj. Nauczysz innych szporować, to ci dōm tego, czego chcesz. Jerona, aś mie wystraszył. Znōmy sie? Jo je utopek Alojz, a tyś niy stōnd. Niy, jo je oswojōny gorol. Gadali, co tu zarobia na rzeczach ôd skarbkōw, ale ich sōm niy ma. Chopie, tyś pomylił tajle Ślōnska. Niy cołkim Górny Ślōnsk to gruby pod zimiōm. Ale suchej mie. Chcesz zarobić abo niy? Dobre, dowej. Tego jeszcze niy grali. Ôd potwora zlecenie na cowieka. Jezdrykusie. A! Jeruno! Zostaw mie, pokrako! A! Pomocy! A! Chcę, że ja już niy byda! A! Coś chcioł. Trza ludzi ôgarnōńć. Twoje ciało z gowy wyrwie cołkie zło. Niechaj wszystko poli sie. Niech polōm sie myśli. I sny niech sie polōm. Niech zimia sie poli. I woda niechaj poli sie. Wszystko sie spoli. A ôgiyń niech siynga wysoko. Do nieba rajn. I pyk, iskierka zgasła. Jo ci jednak podziynkuja. A z popiołōw wnet ôdrodzisz sie. Je w tobie mały ôgiyń. Rozpol go i zmiyń to, co je.